Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sembuh, selamat datang di channel Pijat Refleksi Sonai, teman-teman. Oke, dalam kesempatan kali ini Bang Sonai akan mengasih tips cara mengatasi influenza ya teman-teman, atau flu. Karena flu atau influenza ini sangat mengganggu aktivitas kita ya teman-teman. Ketika kita sedang enak-enak kumpul sama keluarga, atau ketika sedang melakukan hal-hal yang penting seperti rapat, dan ketika flu datang, maka itu sangat mengganggu ya teman-teman. Oke, maka di sini cara praktis, cara mudah, cara efektif untuk mengatasi flu atau influenza dimanapun Anda berada ya teman-teman. Oke, kita langsung ke titik yang pertama untuk mengatasi influenza atau flu, yaitu ada di bagian tangan ya teman. Ada di bagian tangan di sini. Nah, di sini di bawah jempol ya teman, di bawah jempol. Nah, ini kita ditekan, ditarik ke area bawah ya teman, tekan, ditarik ke area bawah di sini ya. Nah, ini ketika kita sedang flu atau influenza, ini ketika kita menekan ini terasa sakit ya teman, dan biasanya di bawah jempol ini suka berwarna biru ya, atau memar ya teman. Nah, ini tekan, lakukan beberapa kali ya teman, atau kondisional. Nah, ya lakukan. Silahkan yang belum tekan tombol subscribe, tekan tombol subscribe terlebih dahulu ya teman. Dan silahkan bisa bagikan ke teman-teman Anda yang sedang mengalami flu atau influenza ya teman. Tekan begini ya teman. Ya begini. Ya ini ya. Nah, terus kita juga lakukan di tangan yang kiri ya teman. Di tangan yang kiri ini kita tekan, jauhkan ke persendian ya teman, ke bawah. Ya, tekan ini. Ya. Jadi tekan begini. Ya. Nah, ini untuk titik refleksi di area tangan ya teman. Nah, silahkan bisa dipraktekkan sambil menonton video ini. Nah, terus untuk titik refleksi yang kedua, yaitu pindah ke area wajah ya teman. Nah, di sini ada apa? Ada alis. Nah, ini di pertengahan alis. Nah, di sini kita tekan ya teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, terus turun ke bawah ya teman. Nah, di sini di ujung kelopak mata di sini, di ujung sini. Nah, ini di sini bisa ditekan tangan begini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atau bisa di gini-gini ya teman. Nah, dicubit-cubit. Cubit-cubit pelan gini ya, cubit-cubit gini ya. Nah, ini untuk titik yang kedua, untuk titik yang ketiga ya, kedua di area wajah, dan yang ketiga dari yang tangan tadi ya teman. Nah, terus dari sini kita turun ke bawah sini ya teman, bawah hidung. Nah, di sini ada lekukan. Nah, di sini kita tekan ya teman, kita diurut-urut ke sebelah kiri ya teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, ini cara mudah, cara efektif untuk mengatasi flu atau influenza teman-teman. Insya Allah setelah kita melakukan pemijatan ini, insya Allah atas izin Allah akan diberikan kesembuhan ya teman-teman. Oke, jangan lupa tekan tombol subscribe dan bagikan ke teman-teman ya teman. Sekian dan terima kasih. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.